Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, channelnya Mister Bogor. Ya teman-teman, hari ini hari Kamis tanggal 25 Agustus 2022. Dan hari ini keberangkatan untuk ALS 103 yaitu Lavasta. Keberangkatan dari Pulau ALS Bogor, tujuan Kota Medan. Dan sini penumpangnya lumayan ya teman-teman. Dan paketnya juga kurang. Mudah-mudahan yang penting selamat sampai tujuan dan full sewa dan paket sampai ketemu di trip selanjutnya. Dan sini ALS 103 memakai telolet baru ya teman-teman. Nanti kita dengarkan teloletnya, kita kejar sampai pintu tol. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa, Tuhan. Pak pulang Pak. Dengarkanlah. Kisah suara saya kedengeran di YouTube kema. Bayu mak. Ya teman-teman, sini ALS 103 berangkat menuju Kota Medan. Sok digaganti atuh. Jalan. Bang Roy dapat ular anjing. Wih. Jarang goyang. Kanan.
Pakistan gak ada obat masih. Wih, oleh. Wih. Bios. Gas. Terus kasih jalan. Terus. Dia ada kiri. Dan pelan. Gajah. Depan. Terus. Udah daus agak pelan nih. Terus. Terus. Hah? Nanti sono deh mah, gas aja terus. Ayo. Kiri bang.